Ankafaliana lalandava no anaovako mbola tsara kory alantsika jiaby avagnaby zay magnaraka hely ny vidéo zay ataoko ty ka itsidiako ny tokantranontsika tsaraikaraika agny mba ifampizarako aminareo ny kely mba fantatra satria moa miazakazaka ny toedra ara-pirenena ary hitatsika fa misy zegny ny fampijanonana na hoe nijanogno tamin'ny asany premier ministre teo aloha igny sortant ka tsara zegny izy io ipodianagna hely koragnina satria important be raha io. Anareo koa natadidy tamin'ny samedi zay raha tsy diso zaho nagnano vidéo za mikoragna fandalovan'ny PRRM andraiky équipe-ny gouvernement sasantsasany miaraka amin'ny premier ministre tagna Tamatavy. Dia nametraka zaho question na hoe critique avy eo solution atsika boka magnano karaha zegny atsika tsy micritique fa atsika koa mitondra zegny miapporter une petite solution agnatinao satria tsy natao critique foa zegny fa hoe mba ino koa zegny ny solution mety hitanao agnatin'ny raha io mahakasiky ny relance économique atao amin'ny tanànan'ny Tamatavy io. Somary taitra za zegny nahita hoe fa tamin'ity herignandro ty tampotampoka teo nadoso najanogno amin'ny asany zegny ny gouvernement sy ny premier ministre. Kanefa zegny ity naramagna ty efa nivolagna fa hoe zay tsy azo empêcher sy ny karazany sy ny namany ary koa zegny tsy tagnatin'ny état d'esprit nany atao hoe hijanogno le fomba ny fiasan'ny gouvernement zegny amin'ity herignandro ty. Zaho il y a 3-4 mois koa fa rongana ny fitondragna ny Rajoelina nisy mo matetitetika nampody izy tamizay. Anareo koa mizaha vidéo naka à partir ny octobre ou septembre ny l'année dernière koa fa nanomboko ny tologny modèle ty nampodipodiko. Vonalohany charte de la transition, pacte de responsabilité et puis politique na relance na économie. Raha zegny zay matetiky nampodiko tamin'ny fotoagna zay. Fa zay moa zegny tsy olo tandrignesan'olo raha koragniny fa hoe mikapokapoka fiheveran'olo zay fa tsy magnino fa zay ny kilolo ban. Ary koa nianatra marigny. Io mety mandeha bibliothèque université ny Diego iny arô fa mety misy sarine parmi les majors tam'izany fotoagna zany. Dikan'zegny un polytechnicien moa za mivolagna io volanko. Ya, un polytechnicien tsy azon'olo baka dikan'ny polytechnicien ndraiky hoe politicien. Un polytechnicien zegny de olo nianatra tamin'ny école na supérieure nationale ou nanino polytechnique. Ndray zay fivolagna izy. Fa matetiky izy igny atambotran'olo raha io ndraikindraiky ke azavegna aminareo zegny. Ke tagnatin'zegny zegny fa mikoragna zo zegny zay. Tamin'ny fotoagnany zegny mba aragnisan'ny olo ny commence voanalohany mikoragna raha telo io. Satria amin'ny mpagnano science zegny matoa zegny olo koa magnano polytechnique zegny olo mpikirakira science. Ary science io tsika jiaby nandalo classe de 3e na classe de terminale ampianarigny domaine de définition akendriky. Matetika ampodiko za zay koa fa mikoragna. Anao koa zegny agnatin'ny raha ataonao domaine de définition anao diso anao tsy afaka calcul limite. Ka io mila marigny x-nao agnato. De magnontany olo hoe atao ino me raha zay? Ino me raha lagna zay? Ary amin'ny fiainagna andavanandro tsy maintsy mila faritanao le domaine. Amin'ny teny gasany izy atao hoe valam-pamaritagna fivolagnana izy. Zegny zay raha tsy diso za amin'ny teny gasy domaine de définition. Ke niany atsika zao retour amin'ny case de départ. Zany hoe zegny mbola entre guillemets misy fotoagna olanigna agnatin'ny raha io. Ka edy zegny za hitondra conseil aminao président colonel PRRM hoe ino ny fiche de poste, ino mety agnampiko anao hoe mission tokotro iambesagna amin'olo premier ministre. Satria raha mahazatra atsika gasy ary hitanareo agnatin'ny Facebook fa tonga de olo zegny raha alefan'olo vonalohany. Ingaty mendrika atao premier ministre, ingaty mendrika atao premier ministre. Nefa ino mission iambesagna amin'ingaty tsy aby. Ary atsika de fa karaha zegny mizarigna amin'ny toe-tsaigny ataontsika hoe entre guillemets sadasada. Tsy hoe ino raha iambesagna amin'ingaty amin'ny fonction io zegny. Anao zao koa amin'ny asa raiky anao zao koa andeha piasa olo andeha an-tragnonao alohananao mitady olo andeha piasainao tokony misy fiche zegny anao zegny hoe fiche de poste hoe ina keny raha iambesanao amin'igny olo io. Io aminay anao mitsakaraka hoe azova olo managna profil mavita igny asa igny ndraiky expérience nany andraiky hoe olo intègre izy sa tsy intègre.
io aminay no magnano recrutement nany fa atsika zegny ary hitantsika agnatin'ny Facebook jiaby raha zao toko mendrika atao président satria atsika zegny encore une fois au lieu de ahomby mitariky sarety ndraiky manesy ahomby dobo atsika dobo angobiagna ahita ke sarety tondra ahomby tokony apetraka keny koe ino mara iambesagna amin'ny olo ataotsika en poste ny premier ministre zegny aminaka ary zegny partageko izy aminareo raha efitra raha fa nivolaniko taloha tagny izy apodiko ndraiky raha efitra ray ambesagna amin'ny olo tokony atao premier ministre voanalohany dia natao hoe atsika ary io ny takiny vahoaka ary io ny takiny regny jeune regny tamin'ireo nagnano ataotsika révolution sy ny namany hoe réforme institutionnelle maro olo mikoragna azo io hoe au moins atsika miproposer autre option amin'ny constitution tsika zao io hoe zay constitution tsika zao centralisé centralisme sy ny karazany mba misy option A option B na C tsy magnino zany hoe zegny nany province autonome na hoe province ino izy ty état fédéral na ataotsika hoe ino izy ty rabe régional sy ny karazany sy namany fa au moins zay misy proposition na constitution dikan'izay misy réforme constitutionnelle ary proposition na constitution andeha atao moa ve vognony ary efa mandany énergie amizegny ny gouvernement zay ho atsangana na efa mitsangana zegny zay raha important be zegny satria zegny ny etaetam-bahoaka tam'izay miandra zegny zegny aloha voanalohany am'izay fotoagna zegny ny vahoaka no misafidy hoe ino ma ny tiany aminany io ary faro hoe mba hisiany zegny mba hisiany légitimité agnatin'ny raha zegny mila migarantir atsika ny atao hoe élection transparente mila migarantir zegny atsika moa ve ny gouvernement zay hipetraka avita andany énergie-ndro am'izay zavatra zegny ohatra zao réforme refonte ny liste électorale na resaka digitalisation zay satria etsikany misy olo anefa olo maty mbola nitsangako velona izy mirika Jeso Kristy zegny mandeha mifidy olo fa natany efa kidadiny ta fa taolo comme par hasard comme Jeso Kristy izy nandeha nitsangana izy nandeha mifidy fa satria mandeha dahoara le izy misy olo sady afaka mifidy eto izy no mifidy à Paris izy ohatra ka Paris afaka même jour izy mavita mifidy antany telo efatra dimy tsota fito regny zegny réforme mba ahafahatsika managna ny atao hoe fifidianana ikeny be sy ny maro ary io ihany no miteraka olagna ary io tokony accélérena ary io na miresaka ady amin'ny fifidianana degaga ve nareo zao ty problème ny Tananarivo zao niravagny maire ny Tananarivo igny sy namana hitanareo le fomba fagnanaovantsika raha sadasada tsy aminany ny sasana ndraiky amin'iny mandiza raha itsikitsika fotony izy miamby point mort fo ro amin'ny timo zao io io amin'itsika lasa mikorotambelogno zegny raha karaha zegny donc mila migarantira élection transparente agnatin'ny raha jiaby zegny ny processus ny raha jiaby sy ny namany zegny ny ino tokony andamenatsika zay sy namany mandany énergie amizegny ve atsika mba ahafagna hoe mba misy stabilité politique tsy afaka ampandroso atsika raha ohatra ka agnatin'ny 10 ans 20 ans 30 ans ty tsisy ny atao hoe stabilité politique à Madagascar nanino raha koragninareo nanino olo mandeha magnazava zegny aminaka eto izy koa tsy stabilité politique à Madagascar zany hoe crise post électorale atsika magnano rebelote fo atsika rebelote eto fo éternellement recommencement satria tsy maripotra zegny le fahalanen'olo araiky amy raha araiky atao zegny raha ohatra ka hoe misy élection apetraka avio fahatelo zegny isan'ny matomboko oui, ady lutte réellement contre la corruption. Io fléau be io. Adam kolikoly. Marigny atsika zao io hoe mbola hoany forongony, mbola hoany zegny hoe mbola hoany ino magnano baly mifampifindra sezy fo ny bokary mandeha ry sy ny karaza ady amin'ny tany mbola mitohy tan'olo raviravegna mbola tsisy raha zegny hoe raha mipetraka tsara hitan'olo hoe lefa avognosagna hoe fa hiady amin'ity kolikoly ty marigny atsika marany olo mitaregna amin'ny resaka fagnampiagna mandeha tamatavo ao mitoboka be oa le fagnampiagna fa le fagnampiagna io amin'le olo tokony andefasagna izy agny anjarinareo mamaly zegny
Voon vetsika ty, magnamia moyen vetsika ty, on se donne le moyen vraiment de lutter contre la corruption. Zegny tsy angatatsika amin'ny banque mondiale amin'ny reto bailleur sy ny namany zay fa zegny miankina amin'ny toe-pagnatsika amin'ny toe-tsaignintsika hoe atsika ty amin'ny firenenantsika ty atsika koa tsy vono na magnanaova karakory olo andeha hagnampy atsika agnatin'ny raha jiaby io tsisy varana fa io miankina amin'ny fahavogna satria ary corruption zegny tsy boka amin'ny roa agnabo any fa raha boka amin'ny président fokontany satria anao zao nde angala taratasy ampiny fokontany angala ino certificat de résidence fa mety fa misy corruption agnato anao zao mety misy rabe sy namana amin'ny service misy agny corruption io fandetra be ny firenentsika vognony vetsika agnano impunité aminany atsika jiaby miaraka mamaly zegny ary ny gouvernement zegny tokony asaloandreo voanalohany satria regny raha regny no migarantira raha jiaby andeha ho avy baka afara ary farany ampody eto io no ataoko hoe blanco hoe politique na relance économie ary zay nagnanaovako intervention tamin'ny samedi hoe karakory ma politique na relance économie tsika ty tsotra zegny azavaigna amitsika hoe ny économie tsy zavatra sarotro vola io mila micircule fo fa olo jiaby de acteur misy olo le mpagnamboatra vola igny zay ataotsika hoe banque centrale tsika de misy olo mpampindrana vola igny ataotsika hoe banque commerciale de misy ny entrepreneur ny entreprise sy ny namany regny mamorogno ho asa satria ro managna ino carnet de commande miproduire service miproduire ino izy ty de bien matériel na immobilier sy ny namany de iro olo aby mampiasa olo io olo ampiasaindreo igny amizay zegny clientndreo koa fa ravoravo mahazo vola ro mahazo karamandreo igny karamandreo igny amizay amondrondreo tragno inanandreo bazary andefasandreo tsaiky l'école zanakandreo mandeha l'école misy mpampianatra agny misy nino koa mamelony zanaka koa regny de ividianandreo consomme regny zegny mampihodigny vola agnatin'ny économie ao fa i raha jiaby zegny koa fa tsy mifonctionne misy araiky amindreo zegny bloqué fa samy tsara samy maiva samy tsara samy maiva atsika amindray volagno social mbahoaky sy ny namany non il faut que olo jiaby les acteurs agnatin'ny raha mijouer le jeu ny banque centrale magnano ny asany amin'ny alalan'ny taux directeur any sy ny karazany fa maro vidéo gnazavako zay ny banque commerciale magnano ny asany amin'ny alalan'ny hoe karakory afany mifacilité na mampindram-bola regny entreprise regny sy ny karazany le PMI regny mba eo koa l'état migarantira regny banque regny hoe raha ohatrohatran'ny raha ka tsy voefan'le olo izy zay magnano fonds de garantie agnatin' zegny de ny entrepreneur amezagna reo facilité afandreo mirelancer les activités ndreo ankamoregna dikan'zegny problème ny énergie problème na rabe sy namany fagnapidirandreo fagnaboandreo entagna sy ny karazany sy namany ny mpiasa mila miasa mandeha miasa tsara no magnano asanao tsara fa tsy magnano asanao sadasada koa de raha jiaby zegny mitambatra zegny mampihodigny ny économie tsisy magie tompoko tsisy magie zegny fa raha io kosa mila mihody fa une fois zegny misy élément raiky agnatin' zegny tsy magnano izy amina ara-dalàgna atsika fa dobo edy dikan'zegny concentration ny gouvernement amizao zegny de hoe agnambaly raha jiaby zegny donc aminakahy zegny ino tokotro atao aminakahy za tsy hitako be loatra ministre izy comme raha efitra volango zegny fo za ty volagna hoe atsika mila ministre 15 ministère fo mavita raha jiaby volango zegny fa tsy 29 fo tsy ako firy agnatin'ny 15 ministère io aminay mety eo amizegny ro amin'ny secrétaire généraux no miaraka amin'ny conseiller sy namany avec une équipe de 60 personnes on arrive à se sortir avec zany hoe les raha essentiel les ministères essentiels fo garder-tsika en l'occurrence l'économie et finance zegny raha zegny tsy mandalo amin'ny raha korainy zegny tonga de fa misaoty agnarany carburant ino magnano belle vie sy ny karazany mandeha mitsangatsangana agna Paris tsy ko ia sy ny namany nefa tsy hitako rino raha ilagna igny agnatin' zegny ny ministère ny justice satria io ihany problème zao miady tany olo voantsirariny olo mifagnenjika ty sy ny karazany sy ny namany regny sécurité regny hitatsika tsy fandriam-pahalema tsy possible atsika en production raha ohatra ka firenena tsy milamigny firenena misy korontagna dans le sens hoe ambany volo agny zegny magnajima ny amin'ny lalagna route nationale igny misy tomobily ino izy ty attaquen'olo sy ny karazany regny fa blocage daholo donc sécurité sy ny namany de vo ny agriculture ndraiky la pêche ny rabe satria atsika mila magnano mampanonga ny production locale
atsika io raha tokony ataotsika mihitsy hoe magnantao les moyens ampakaritsika les productions locales mba siany hoe consommation locale zany hoe raha vokaritsika io keny ko antsika le tsy ampy io amindray tsika magnafitra raha ohatra ka misy raha tsy ampy ary izy koa raha misy raha tsy agnatin'ny compétence tsika tsika mikaiky olo mikaiky firenena manana expertise amizao zay mandeha mampianatra atsika na magnazava hoe karaha ty tokony ataonareo magnaraky ary raha ohatra misy ambiny le raha ataotsika ino alefatsika alafotsika amizay olo vao nivanga izy amin'ny prix tsara satria igny vola boka io ampody amitsika raha jiaby zay mila mitambotra bien évidemment amindray ny infrastructure ao agnatin'izay ny énergie ny jirama sy ny karazany sy namany de ny fampianarana éducation ndraiky santé zegny sy ny industrie commerce zegny ro io ministère io miampy ny ministère ny resaka hoe administration territoriale satria mila fonction ny regny mba raha tonga pahefagna tsy jaram-pahefagna regny mandeha firenenantsika io zegny no fisina poste aminaka raha ohatra ka za afaka n'olo-tsainanao monsieur le PRRM hoe ino da tokony ambesina amin'ny gouvernement io fa aza variagna andesiny reto olo reto amin'ny koragna hafahafa sadasada donc amiezako izy ny outil anagnatsika ny outil afahatsika magnavotro firenenantsika anagnatsika fa ny raha manky amitsika ny volonté réelle agnova amin'ny hoe refondation mety maro amitsika tsy manana zegny fa izy koa raha jiaby koraniko zegny oleky nareo agny manogno hoe raha kota ataova premier ministre ingaty mendrika atao premier ministre agnontania keniky miposer question no ino ma raha imbesanao premier ministre io de agnova ino amin'ny tirenena amin'ny tanindrazagna ty zegny le olo tokony avy eo une fois igny vita amizay anao mizaha profilin'olo ity olo ty ve mety atao amizegny anagnany ve ny capacité amizegny anagnany ve ny intégrité agnatin'izegny honnêteté agnatin'izegny ity olo ty me hoe olo fa navinangalatra navinagna tsy manjary tamin'ity tandrazagna ty sa nagnino sy namany sy ny namany tsy malagasy tsy mahay raha tsisy feno malagasy mahay raha ka mbola ambony tany eto feno na sur place agny tsy malagasy intègre tsisy feno malagasy tsary nangalatra tsary namotipotiky fiainagnan'olo tsary namotipotiky fiainan'ny firenena tsary nagnino nagnino misy ary tsy malagasy tsy tia tandrazagna tsisy fa ero olo bro na iro tsy kahigna na iro tsy koragnina satria mbola misy olo akajikajy na viny volagna taminareo za amaranako izy agnatin'ny vidéo nakafa ela zany koragna zegny les trois mousquetaires volaniko tapadoa les trois mousquetaires zao Rajoelina premier ministre Tsay Christian andraiky ty Ravatomanga ty fa le tagnatagnany volaniko mbola maro tavela atreto izy iskaniany tagnatagnany mbola tsy maty vo meka aza tagnatagnany nipody nahazo force ndraiky nipody nahazo force ke io anjaratsika mieritreritra anazy anjaratsika misafidy an'le izy aiaby misy ny tagnatagnany jiaby regny fa roa nahazo force ke tsy koragna atao ela tsy lava re avako aby fa monsieur le premier ministre non monsieur le président regny zegny mba torohevitra ela amezako anao zegny agnatin'le izy hoe mais mba misafidiana tsara amizay amin'ny premier ministre atao mba tsy isiany ino izy ty disadisa karaha tamina raiky teo igny mba mandeha mba mizotra ame fotony atsika mandany fotoagna loatra very fotoagna atsika nefa ny firenena mila mandeha marobe ny asa marobe raha miambigny agnatin'ny raha jiaby zegny 4 ny objectif takaritsika fa hotratra zegny na agnatin'ny 2 ans fo io tsy mila 5 ans zegny tsy mila 5 ans 2 ans fa io zay mahatonga hoe ataova ino gouvernement efficacité tadiaviny tsy amarozan'olo fa olo vitsy olo mahay asanany olo magnano asanany fa tsy hoe ministre pary gouvernance ny Facebook ary ataova mihitsy charte zegny zay le pacte de responsabilité comme ici ministre raha mampiasa loha izy raha mandeha agnatin'ny Facebook tonga de adisoa izy monsieur le président adisoa izy satria marobe dossier tokony aminanao amin'ny priorité jiaby volany io tokony se concentrer fa tsy mizara mandala amin'ny Facebook à droite à gauche sy ny namany de vo miroso atsika amin'ny hoe tiany fait de route mazava tiany lalagna andeha omboagna karaha ty de hitan'olo daholo hoe regny signe eo re fa hoe io marigny lela mazava zegny raha andeha atao karaha no mazavako izy zegny mazava ny raha apetraka ino objectif ino de target ino le cible mazava be zegny de anjaran'ny département anjaran'ny ministère tsaraikaraiky magnano orientation andianagna amizay de mametraka mivaoka malagasy hoe zao zalany ataotsika titititititi momba titititi
mandeha io tsisy hira be zegny fa tsy zegny fa flou totaly magnano grand écart à gauche à droite sy namany sy namany olo amizay tsy ino marigny ho avy amin'ny ty matsa tsy avy amin'ny sy namany sy namany de lasa sadekitra daholo atsika jiaby ke mankahira atsika jiaby mankahiranao agnatin'ny zegny tasy zegny fa atsika zegny tsy mitady olo fa mitady akendriky hoe azovy profil azovy ino ny fiche de poste azovy zegny olo mety managna zegny profil zegny expérience zegny de intégrité on cherche quelqu'un vraiment d'intègre fa tsy hoe olo sadasada nera be sy namany mba afatsika une fois pour toutes pendant 2 ans araka volognanao io miasa forola bro miasa fororo fa tsy magnano populisme mandeha malora agnatin'ny Facebook anao mahita ministre mbola lany lera mandeha mikoragna agnatin'ny Facebook zegny hoe asa ianao mba tsisy asa zala ino raha ataonao io amin'ny raha tsy aby volaniko zay anao tokony nde hihinagna fony anao tsisy fotoagny tellement mara ataontsika amin'ny tanàna Madagasikara io mara mila amboaritsika agnatao ministre tsy tetro mbola mavita mi-interpeller olo amin'ny Facebook magnino raha be sy ny namany miady amin'olo amin'ny Facebook agny sy ny karazany non tsy legna regny ajanona igny regny ke zegny zegny ny ataontsika hoe fagnentagnana sy ahoantsika jiaby zegny magnaraka le vidéo zay ataoko ty dia miarahaba sanareo développement madinidinika